Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Рагацау цы барӕвдз кӕнай, уымӕн йӕ ад ӕмӕ йӕ аргъӕй дӕр зӕрдӕ райдзӕн. Цас фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр хӕринӕгтӕ ӕфсинты ӕрцӕттӕ кӕнын фӕфӕнды ног азы стъолмӕ, уыйас цыма ӕргътӕ дӕр хӕрдмӕ ныццӕуынц. Арӕх ног азы стъол саразыны разыны стыр сӕрниз бинонтӕн. Бӕрӕгбон рӕсугъд арвитын та кӕй нӕ фӕфӕнды. Куыд балымӕн кӕнӕн ис ӕхсӕн ӕмӕ дзыппытӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Пилиты Сабинӕ. Ног азы агъоммӕ базары бирӕ адӕм нӕй, фӕлӕ тӕрхӕджытӕ дзаг сты алыхуызон хойрӕгтӕй. Уӕйгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕлхӕнджытӕ фылдӕр уарзынц дыргътӕ, халсартӕ ӕмӕ цӕхджынтӕ. Уый тыххӕй бацархайдтой сӕ тӕрхӕджытыл фылдӕр продукци равӕрыныл. Людей на самом деле много бывает. Дыууын фӕндзӕм декабры фӕстӕ алчи йӕхи цӕттӕ кӕны ног азмӕ. Фыццаджыдӕр ӕлхӕнынц мандаринтӕ, арӕхдӕр фӕрсынц гуырдзиаг мандаринтӕ. Иуылдӕр тӕрсынц ӕргътӕ хӕрдмӕ куы схизой, уымӕй, фӕлӕ нӕ ныфс дарӕм ӕмӕ сыл тынг кӕй нӕ фӕзындзысты, ууыл. Ӕцӕгӕйдӕр, ӕргътӕ тынг нӕ сисынц. Гобозты Замирӕ та, зӕгъӕн ис, ӕхсӕвӕй-бонӕй кусы. Ӕхсӕв райдайы хӕринӕгтӕ кӕнын, цӕмӕй сӕ райсоммӕ ӕлхӕнджытӕ ног ӕмӕ хӕрзадӕй ауӕй кӕна. Но, к сожалению, в этом году... Хъыгагӕн, ацы аз адӕм ӕцӕгдӕр фӕкъаддӕр сты. Махӕн дӕр уый у ӕвзӕр. Кӕд ма ӕлхӕнджытӕм лӕууӕм, уӕд арендӕ та никӕмӕ лӕууы. Бынтон гыццыл адӕм куы вӕййы, уӕд ӕргътӕ ӕрыппарын ӕмӕ асламӕй рауӕй кӕнын. Фӕлӕ уӕддӕр уыйбӕрц аслам нӕ вӕййынц, ӕмӕ ӕлхӕнӕг райгондӕй баззайа. Базары ӕргътӕй иуӕй-иутӕ фесхъиуынц. Кӕд ног азмӕ дыууӕ къуырийы дӕр нал баззад, уӕддӕр ӕй бирӕтӕ ӕмбарынц, сӕ чыссӕтӕ фӕстӕдӕр ноджы тагъддӕр кӕй рафтид уыдзысты. Ӕргътӕ нӕ хауынц, фӕлӕ ма ӕртӕ хатты фӕфылдӕр вӕййынц. Мызд та куыд уыд, афтӕ у. Уӕдӕ пенситӕ дӕр афтӕ, ӕмӕ сывӕллонӕн та цӕмӕй хъуамӕ ӕлхӕнон ӕргътӕ? Ног азы фынгыл ӕппӕты къаддӕр бахардз кӕнын 10 000. Грохӕ, фыхкартоф, къалбас, джитъри ӕмӕ майонез. Ацы хойрӕгтӕ алчидӕр зоны. Дуканиты салаты килойы аргъ у 380 сомы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бацӕуын, балхӕнын ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ ӕрбахӕссын ӕнцондӕр у. Фӕлӕ алы ӕфсин дӕр йӕхӕдӕг снысан кӕны, цӕттӕ хӕринаг балхӕна ӕви йӕ хӕдзары скӕна, уый. Ӕнӕвдӕлон адӕймагӕн та стыр дуканитӕ ӕвдадзы хосау сты. Бӕрӕгбӕтты чи кусы, уый фӕскуыст базгъордта, хӕринӕгтӕ алхӕдта ӕмӕ йӕ фынг цӕттӕ. Ӕртӕ чъирийы дзы балхӕнӕн ис 535 сомӕй. Дыргътӕ та зынаргъдӕр вӕййынц. Зӕгъӕм, базары аргъимӕ абаргӕйӕ мандаринтӕн 18 сомы фылдӕр раттын хъӕуы. Нозт та у асламдӕр. Дзидзайы кӕнӕ кӕсаджы хуызтӕ ног азы фынгмӕ алчидӕр ӕвзары йӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕн ам ӕнцондӕр у лхӕнын, къаддӕр адӕм, алцыдӕр дӕ къухы бын, стӕй дзы сыгъдӕгдӕр у. Ацы ӕрмӕджы бацархайдтам ӕмӕ банымадтам, ног азы фынг саразын цас сысты, уыйбӕрц. Горӕты цӕрджыты бафӕрсгӕйӕ сӕ фынгтыл 8000-ӕй къаддӕр нӕ бахардз кӕндзысты. Кӕд дӕ асламдӕр фӕнды, уӕд та ууыл раздӕр ахъуыды кӕнын хъӕуы. Пелиты Сабинӕ, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.